emisiseng lefu o no sone ka ICU we shwa Modimo a o fodisa o tswile ka mohau wa Modimo di pipe tsa dingaka di hlotse o thusa di ente tsa dingaka di hlotse o thusa le lapa le o tetse ba sense ba botsana fela hore na o ntsa phela motho yane ya ba Modimo ya mohau o tlolla letsola hae letsola Modimo la kena ka sa shiti etshweu letsola Modimo la tshwara dipipe tse neng di kene ho wena Modimo o phidisa o paki ya mohau wa Modimo o paki ya lerato la Modimo o paki ya matla a Modimo o paki ya botshepe ba Modimo empa o itebaditse o so phela jolo kaeka ke matla a hao o so phela jolo kaeka ke tsebo ya hao o so phela jolo kaeka ke bokgoni ba hao fela pelong wa tseba hore ha o le tjena na wena o le tshwao la mohau wa Modimo o bopaki ba matla a Modimo empa o itebaditse Bibele re lona ba lebala Modimo le madimabe ke batla re wena bosumona o madimabe a kakang hore Modimo a o etsedise hakana na Modimo o qekisitse hakana Modimo o mameletse hakana ba bang ba lona ba mametseng batho ba shwele pela hao wena o so phela letsatsi le leng o ntse mapela mabitla o bone batho ba theolela mabitleng wena wa khutla o lebetse hore ha se ka bohlale ba hao ha se tšhelete ya hao ha se sethunya sa hao ha se position ya hao ke mohau wa Modimo fela ha se tshobotsi ya hao ha se fikara ya hao ke mohau wa Modimo fela empa o itebaditse Bibele ro madimabe nna wa ka hle o madimabe ga itse ya ka o madimabe hore Modimo a o qekisitse hakana na ebe o itebaditse yena e re temane re badileng le mohantseo lona ba lebala Modimo ha re fitele pele ke re taba ya pele hona le mofuta wa batho o itebatsang o esanye ka o lebetse empa o ntso o tseba kana manyalong ba ba kae batho ka jeno ha o tšhaisa o so werwela hole le ntlo ya hao ha so re o lebetse hore o na le lelapa la hao ha so o lebetse hore o na le motho ya o no itlamo wa re wena le yena le tla arohangwa ke lefu fela empa o itebaditse la o so tsamaela hole tjena na o itebaditse le mohantseo lona ba lebala Modimo ba bang ba mametseng mosimona o kile ba ngwana Modimo o kile wa pholoswa o kile wa paka Jesu o kile wa rata Jesu o kile wa sebeletsa Jesu empa ka baka la maemonyana a o somle gona ka jeno o itebaditse Modimo o lebetse ka Modimo eo o kene sekolo ka merapelo ya batswadi ba hao o ruteile tjenana ka merapelo ya batho empa ka jeno jolo ka motho ya itebatsang sekoloto o itebaditse Modimo wa tseba ka nnete le haeba pela batho e ka rontso tswela pele e ka rontso wa tleya ke a o jwetsa ka jeno re o kotsinye makatsang ke re o kotsinye makatsang bohale ba Modimo bontso botuka pela hao gana re a kgalefo ya Modimo e ntse ikekela ke tlo mema ke tlo qekisa ke tlo kopa hore ba ka hle sokolowa hle boelana le Modimo hle ha re fetele pele hape ka taba ya bolebadi e boetse ya etsahala taba yena ke gopola dilemo tse ngata tse fitileng ha ntse ke le ngwana ya monyane e ne re ha mme wa ka a santsa pheile ka tlungwa ntse re bapala ka ntle e be mo aisane wa hae o ya materateng o re go rona re le bana malona o kae e be re re ntsa le ka tlungwa e be moeti yona a terateng o re jwetsa malona a hlaye e be re kena ka tlungwa e re temana yena le mohantseo lona ba lebala Modimo e be re ya ka tlung re fihlile re mme re mme o na le
moeti ka ntle ebe mme wa tswa o fihla materateng ba qoqa le moeti wa hae ba bue le moeti wa hae e re ka lebaka la hobane jwale mme a netefetswe ke ditaba sa moahisane a natefetswe ke mantswe a moahisane a natefetswe ke moqoqo ebe mme ka se re mo heletsa re mme pisa ya tjhaka tlung ho etsahetse jwang moqoqo wa mme le moeti o mo lebatsa hore o ntsa pheile ka tlung re na le batho ba jwalo moqoqo wa lefatshe o ba lebaditse Modimo re na le batho ba jwalo ba sile Modimo ka kerekeng re na le baruti ba jwalo ba sile Modimo pulpiting re na le badumedi ba jwalo ba sile Modimo le seaparo ba sile Modimo le sakramente ba sile Modimo le selallo ba tswetse ka ba ye mitirateng ba natefetswe ke meswaso ba natefetswe ke ditaba ba natefetswe ke diketsahalo ba natefetswe ke menati le menyaka ya lefatshe lena ka tlung ka mola Modimo setse ne re jwetsa mme pisa ya tjha mme le ka ntle ho na le dimilione ka jeno le ha le futsiunyena le hela batho tjenana le qeta batho tjenana e le bitla ka mora le bitla e le phupu ka mora phupu empa ka bomadimabe re na le batho ya momotswetse strateng o bitswe ke thuto le ngolo la thuto ya momotswetse strateng o bitsitswe ke matlotlo le maruo a lefatshe lena ya momotswetse strateng o bitswe ke menate ya lefatshe la jwale ba lebetse Modimo ba teng batho ba jwalo ba tswile ba furaletse Modimo buka Esaya ire ke hodisitse bana ke tswetse bana ke ba phepile empa ba ikganseditse nna re na le batho ba jwalo Modimo wa barata Modimo wa mapoulela ba lebetse Modimo bane lefatshe lena ba Yesu le ka o tshwarella le a itseba lefatshe lena ho senya nako le a tseba lefatshe lena ho taya kelello ya ngwana motho le a tseba lefatshe lena ho phathahanya ngwana motho le a tseba lefatshe lena ho natifisa hore motho a lebala hore Modimo teng le mohantseo lona ba lebala Modimo le mohantseo lona ba lebala Modimo ha re fetela pele hape ke hopola dilemo ha ke santse ke le sekolong ho no fihla nako ya dihlahlobo ka nako ya dihlahlobo ke ntse ke hopola e ne re ha motho dutse ka tlelaseng o se re pene ho mo se dipotso tsena ke dintho tseo o di rutilweng teacher inkile dikgwedi e uruta dintho tsena e be mohlari hlahlobo ha dipotso ditla e re ha o sheba dipotso tsena o tlore ka nnete ke lebetse ntho ena ke lebetse karabo ya potso ya pele ke lebetse karabo ya potso ya bohlano lebaka ke lefeng teacher ine re ha wa ithuta hantle re na le batho ba jwalo o kene kerekeng sonta empa bothata ba ke hore ha ithuta hantle o rapeletswe empa ha ithuta hantle o bina sefela ka molomo wa hae o re pholusitswe ka dinao tsa hao o bina sefela ka molomo wa hae o roho bana beso ha re batleng pholoso ha ka tsa o ibina jwalo ha posere na o so pholusitswe o lebetse hobane motho enwa ha ithuta hantle o a rapela hore ntate
ntate wa rona ya magodimong o re tshwarele dibe tsa rona ha tloa moo o gutlela dibeng o esa dibe o esa ditshila lebaka ke lefeng ha ithuta hantle bebele re batho ba teng ba jwalo ba rutwa ka mehla empa ha ba rutei ba na le tsebo e sa ba thutsing bebele ha e ba hlalosa e re mantswe ya Modimo ba lahletse ka mora bona le mohantseo lona ba lebalang Modimo le mohantseo lona ba lebalang Modimo ha re fetela pele hape ha o sa ithuta hantle o a lebala ye ngwa ditaba ke tsena ba Yesu nahane ke rungwa Yesu ho no so bonuri ha ke fuwe tjhelete ho te tlole parafini le tsekere le letswai kana go mo ha ke khutla ne ke tla ke rekile parafini le lafo ya bohobe ne ke fosa ebe ke a shapua ebe ke a fosa ka letsatsi le leng motswadi wa ka re honna ha ile mona ko Roma a re ho tloa ha o tswa ka tlung ho a kena ka shopong mona strateng o no buye mantswela parafini tsekere letswai parafini tsekere letswai a ro ska ba buisa manka pa mang o ska ba bapala ene niti ke uri hanenkatswa ke re parafini tsekere letswai ha ke fihla ka shopong ne ke di hopotse kaofela hobaneng batho ba lebala Modimo ke hobane o dumela hore lentswe la Modimo le tswe le lemeng la hao le tswe kelelong ya hao ha o batla ho phela ha o batla ho phelela Modimo ha o batla ho tshepahalla Modimo letsatsi le tjhabang le dikelang bua lentswe la Modimo bua polelo ya Modimo bua mantswe ya Modimo bua ka sebete ha o ka wa kula bua lentswe la Modimo ke fodisitswe ka matetetso ha morena Jesu ha satanare o a fokola ha satanare ha una matla bua lentswe la Modimo nka yesa tsohle ka Kriste ya matla ha satanare ha o satla fola covid ya o bolaya AIDS ya o bolaya bua lentswe la Modimo hore Jesu o ile a jara malwetse ya rona mmeleng wa hae sefapanong bua lentswe la Modimo moroki e mongwe re taba yaka lefatsheng lena ke hore ke rate Jesu ke bolelle ba Yesu ka thabo e bonwang ho yena ba Yesu matsatsing ana ha bana ba batho ba bua ka covid bua ka Jesu e re Jesu ke morena e re Jesu o hlotse lefu o hlotse lebitla bua taba yena ba Yesu taba yena Modimo e a bua taba yena ha motho a bua e a mo philisa ha motho a bua e mo fa matla ha motho a bua e a mo lokolla ha motho a bua e mo fa khotso ha motho a bua e roba diketane tsa satane ha motho a bua e roba matla a diabolosi Jesu re le tla tseba nnete minnete e tla le lokolla le bosumbona bebelere le mohantseo lona ba le ba Modimo e re sere ka le harula ho se aka le namolela ke batla ho kola ka mantswana ba Yesu Modimo elwa o kotsi ka sela e makatsana le ha ile mona moloko ona o bapala ka ena tje le ha ile mona moloko wo o sa tshabe Modimo ha ke re mo shebe Modimo enwa batho ba Sodoma le Gomora ba ile ba bapala ka Modimo enwa jalo ka siwena ho bapalwa ka yena ya re le hamanyoloi a tswang le godimong a se a le teng batho ba Sodoma le Gomora ba batla ho etsa dibe ba batla ho etsa ditshila le manyoloi le ka jeno taba yena e ntse e tswela re bona le bazalwana ba lata sebe lefatsheng ba se tlisa ka kerekeng re bona
bana ba Modimo ba lata ditshila lefatsheng ba di tlisa ka kerekeng empa Modimo enwa o kotsi ka sele makatsana bebele re Modimo a re ho lota nako e tlile tswa o bane se ke a timetsa motse mamela le sotohle nako e tlile tswa pele Modimo a timetsa motse mamela batho ba batjha nako e tlile ba lela nthabeng pele khalefo ya Modimo e ka tuka ha o shaba ka hohle o a bona hore khalefo ya Modimo e re atametse ke a mema bosumona ke a kopa bosumona balia o polo se bophelo ba hao balia o polo se bophelo ba hao balia o polo se bophelo ba hao bebela kaere lota o ile a tswa le baradi ba hae le mosadi wa hae hanga ba kata ho tswa bebele re mollo le sebabole sa kala bona ba Yesu Modimo enwa o lokile o le rato empa hape ke Modimo ya nang le toka mohlauti metsanga ha ona motho a tla ona molela empa taba e bohloko ke ena ha lota le mosadi le bana ba se ba tswile bebele re haratsela mosadi wa lota a etla morao a batla ho tswa rena ho ntse etsahalanga motho e motjha ha Modimo a sa o phulusitse se tlolo e hetla morao mohlanka wa Modimo ha Modimo a sa o tlotsitse se tlolo e hetla morao balia bebele kare re tadime Jesu ye le moqadi le mophethi wa tumelo ya rona Jesu re mang le manga ya bene somo homega a bo isa hetla hantswanele ke kopa bosumona lona bana ba Modimo ha malampele moapostola Paulo sure ke etsa ho le honga ke le bala tse ka morao ke